Bonjour à tous, on est ici même à Bassin Labou, on est sur Kanal Austral comme d'habitude, on est dans l'émission Parole d'artiste avec Milien Germinal qui est avec nous et avec son chapeau, son casquette, son béret, je sais pas comment on appelle ça. Le béret du roi. In bèk kanar. Je suis avec mon béret du roi. Béret du roi. Alors, explique à nous un petit coup, si ou lé la, c'est pour parler de quelqu'un, avec quelqu'un. Ben oui, ben, mé la, parske ou la di amoin déza, vien akonpagné une artiste qui va passer sur Kanal Austral. Cette artiste s'appelle Béné. Béné. Bénédicte. Hein ? Mais son nom d'artiste, c'est Kafrine Force Tranquille, son groupe. Ah ouais. É mintnan, i sort La Possession. É le tantine lé zoli. É le tantine, lété son anivèrsèr yèr. Ben, mi souèt ali bon anivèrsèr. É ben, mésyé, mi lès aou prézant ali, prézant ali la fiy. Ah, ben, j'ai pas besoin de présenter Kafrine, hein, Kafrine Béné, hein ? Kafrine Béné. Kafrine Béné, Kafrine. Bénédicte de ton nom. Bénédicte, mon prénom. Hein, Kafrine, parske sa nou na dan le kèr. Sa mèm. Mé la Kafrine La Réunion. Kafrine La Réunion, hein, voilà, voilà. É, mé bon, pèr shant Kafrine, hein, isi. Poukoi, nou va revenir apré sur toi, mé petite parenthèse, juste parce que depuis tout à l'heure, mi di konmsa ke kan Kafrine Béné sa èt la, i fo mi poz sèt késtion-la. Poukoi bokou, bokou d'artis i fé dé shanson, é dan tout zot shanson, mé bonpé, bonpé, i apèl, la shanson i apèl Kafrine. Ah, Kafrine i dézign l'amoureuse. Ouais. Un petit peu la femme créole aussi. Kan ou di chéri, isi à La Réunion, on peut dire Kafrine. On peut dire Kafrine aussi, ça c'est mon Kafrine. É mèm si èl lé malbarèz, sé pa grav, i apèl ali Kafrine. Non, mais voilà. Mais c'est pas que l'amoureuse, c'est la femme, quoi. C'est La Réunion, elle est très matriarcale. Donc Kafrine, vraiment, c'est la femme de la maison, celle qui s'occupe des enfants, et celle qu'on respecte aussi, hein. Ouais, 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 ouais. Kafrine, beaucoup de respect pour ce mot. Richard, tu peux remonter un petit peu le micro devant de Kafrine, s'il te plaît, merci. Parce qu'on l'entend un petit peu, c'est pas parce que tu parles trop. Ah, donc, à La Réunion, on est matriarcal, alors. Oui, plus matriarcal que patriarcal. Plus, hein ? Oui, ah, bon, d'accord. Eh, s'il vous plaît, kosa i vé dir, é kosa i vé dir matriarkal, pi, Matriarcal, c'est les enfants. Elle est là. Eh ben, mi kol pa, mi domann. Matriarcal, c'est, voilà, na le matriarcal, na le mot ma, mère, maman. C'est maman. Donc, c'est la femme. Les enfants, généralement, sont généralement occupés par les mamans à La Réunion. Donc, matriarkal, sé maman, alor. Ouais. Voilà. É patriarkal, sé papa. Ouais, ouais, sé papa. É amoin, sé Milien Bèzèkal. Émilien, kan ou na in péi, sa fé in blag, la. Kan ou na in péi dirigé par une femme ou une commune, hein, fé in ti koukou à Madame Sitouze à Sainte-Marie, c'est une commune matriarcale. Matriarcale. Parce que la mère, c'est une femme aussi. Oui, bien dit. Voilà. Oui, bien vu. Voilà, exactement, hein. Et fallait, depuis des années, des années, des années, le monde était géré par un système patriarcal, et ça a changé depuis il y a pas très longtemps, où on est passé d'un système patriarcal à un système où les femmes ont pris leur revanche sur la vie. Et donc, du coup, on retrouve des femmes au pouvoir, des femmes qui dirigent le foyer, des femmes qui sont à la tête de beaucoup d'entreprises. Exactement. Hein, et ça, eh ben, il faut seulement regarder le dernier film de Babi, comment il appelle ça, enfin, comment, le petit poupette là, comment il appelle encore le petit poupette, Chucky ? Chucky ? Un machin là, Babilis, non pas Babilis, l'autre là, là encore, je sais plus moi, le petit poupette là, té, mi na in trou de mémoire, hein. C'est pas grave, c'est pas grave. Ma retrouvé, ma retrouvé tout à l'heure, hein. Barbie, non ? Barbie, voilà. Hein, on va voir le film Barbie et on va voir ce système qui est patriarcal au départ et qui redevient ensuite matriarcal, ensuite, par la suite. C'est vraiment un film dans lequel il faut s'inspirer pour comprendre un petit peu, et comme si ou ariv pa sézir un petit peu tout ça, allez regarder le film. Non, parce que, ça, c'est une parenthèse. Barbie. É amoin, ma poz késtion, hein, parske, é amoin, lé pa rienk moin tousèl i konpran pa lo kozman koman, hein. La Réunion, an rafal, lé koman, hein. Oui. É ben, mi domann, mi domann. É sé in afèr nouvo, sa. Sé in mo ke in mo nouvo. Mi vien konèt osi. Non, lé pa nouvo. Pa nouvo, sa, pa nouvo, pa nouvo. Sa fé parti de la culture générale. Kom la di Madame Sitouze, sé in vil matriarkal. Matriarkal. Voilà. É kom a La Réunion, la, Madame Bello, sé bélokal. Bélokal. Kom ou vé. É nou lé la pou parl. É kan sé kri, é si nou lé la, sé pou parl de Kafrine. Hein, Kafrine Béné. Oui, Kafrine. Kafrine Béné, hein, trankil. Kafrine Béné. Bah, Kafrine, t'étais avec nous il y a pas longtemps de cela pour chanter des chansons, mais là, tu reviens, mais dans un nouveau registre. Exactement. Mets le micro devant la bouche. Exactement. La, mi revien dan in nouvo registre. Et vraiment, c'est pour, voilà, montrer que Maloya Force Tranquille, il vient de commencer, justement. Et c'est pour présenter mon groupe, Maloya Force Tranquille, et nos créations aussi que nous venons faire, et pour dire que nou lé disponible aussi à venir Voilà, faire des prestations aussi, mais voilà, autour du maloya. Autour du maloya. Il faut regarder l'émission pour voir. Et comme il faut pas attendre seulement le 20 décembre pour aller faire une prestation, le maloya, on peut faire des prestations tout le temps, dans des soirées, dans des dîners dansants, dans des mariages, des communions, on peut faire du maloya aussi. Exactement. Et dans les mariages, dans les machins comme ça, faut pas attendre 3 heures du matin, mèt in maloya aussi, surtout, hein, ziska demoun i vé alé. Parske ou koné koman i lé. Ah oui, c'est à la fin des fois. Hein ? Sé le maloya, ou koné koman i lé. Li té DJ, li. Donk sé pou sa ke pétèt ke isi, li la fé parèy, li la mèt maloya à la fin. Ah, mèt maloya, non, zamé, mé té mèt maloya partou, hein. Ah bon, dakor, alor, OK, alor, oh, c'est bien. Alor, le maloya, sé in trik rényoné. Alor, ma la aprann in nafèr su le maloya, hein. In vié mésyé la rakont amoin in nafèr su le maloya. Nou nora lokazion prézant aou se mésyé-la, moin. Mé parske la, nou la pa ni la koz de se mésyé-la, nou la ni koz de Kafrine Force Tranquille. É bin, le maloya, le vré maloya La Rényon, lé gars, lé konpliké, sa, hein. Oui. Lé pa konm tout demoun i pans, i shant sa la, hein. É apré, bon, apré, nana bann jenn la, la arivé, i fé dan le maloya, shakinn i fé a sa sos, i fé shakinn a son nafèr. Mé le vré maloya La Rényon mèm, bin, nana in mésyé la rakont amoin, mé mi lès ali in zour vni su plato avèk Jean-Claude pou rakonté. Exactement. Mé bon, alor, Kafrine, Kafrine, excusez-moi, mé pa la ou Kafrine, hein, machin. Le maloya, c'est vraiment un acte de vie, une philosophie presque, à la limite, on pourrait dire. Oui, c'est une philosophie, c'est un art de vie, c'est une façon de penser aussi, hein, de voir la vie créole, la vie réunionnaise ici, et de résumer un petit peu notre façon de penser et d'exprimer bien sincèrement 100 % notre langue, véritablement, les plus profonds pour l'expression surtout. Bien sûr. Oui, on pense vraiment que le maloya est ce qu'on pourrait appeler un devoir de mémoire, c'est-à-dire qu'avec ce maloya, on arrive à retracer le passé culturel, immatériel de l'île de la Réunion. Oui, il peut, parce que les jeunes, en voyant des groupes maloya comme ça, ben, il peut faire une transmission, justement, et pousse les jeunes à aller dans la découverte, justement, des instruments, de la langue et de l'écriture. Donc, maloya, c'est une musique un peu militante aussi, hein. Donc, engagée. Engagée. Bien sûr. Donc, oui, il faut, c'est un art de vivre, une façon de penser. Mais justement, il appartient à nous, c'est notre patrimoine. Donc, il faut représenter en tant que Réunionnais. Ouais, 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 ouais. Et ces instruments qui tournent autour du maloya, voilà, ces instruments qui font vibrer le cœur pour pouvoir donner une sonorité à la voix. Vous avez vu comment on m'a bien dit ça, hein ? Ouais. Et donc, ça, c'est vraiment quelque chose que on ressent à chaque fois qu'on monte sur scène, à chaque fois qu'on fait du maloya. On ressent. De toute façon, le chanteur de maloya, s'il n'a pas les musiciens, ben, voilà, il n'existe pas, lui, de toute façon. Un chanteur de maloya en a cappella n'est pas un chanteur de maloya. Si, il peut faire un maloya, mais il est pas pareil. Là, il donne plus la sensation avec les instruments, hein. Est-ce qu'on peut faire un maloya seulement avec une voix et un bob ? Oui, ça c'est possible. C'est top ça, hein. Moin, ma fine ékouté. Kisa in bob, mèt in kou la. Kisa i pé zoué lo bob ? Non, parske néna in pé d'moun isi, shé nou, à La Réunion et même ailleurs, pétèt ki sé pa sé koi in bob. Bob, sé pa le nom de ti marmay ki parl anglé laba an Amérik é ke nou la u kan nou lété a lékol, kan nou té aprann koz anglé, parske lavé Bob, kan nou té aprann koz anglé. É rogard la, hein, é la, ou koné kosa sa fé, Émilien, sa bat in ti kou si le bob. Ah, ou sa fé anou in ti son dèrièr konmsa. Sé bo, ah, ou mèt sa koté. Mèm sé bo sa konmsa, moin la, hein. Voilà, hein. Avèk... Ki gingn pa zoué bob, sa ? Ouais, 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 gingn fé le bob osi, li. In ti maloya pléré. Ouais, in ti maloya pléré. I plèr la dsi. Oh yeah, sa mon ti baba, sa mon ti zalor, sa mon zanfan. Oh yeah, sa mon ti baba, sa mon ti zanfan, sa mon zalor. Alé pa tro vit, ta gaspiyé. Alé pa tro vit, ta gaspiyé. Fé atansion, mon zanfan. Shemin malizé, sa lé devan. Oh yeah, sa mon ti baba, sa mon ti zanfan, sa mon zalor. Voilà. Ouais. Merci beaucoup, Milien. Ben, nou savé pa, nou, ke Milien, i savé zoué du bob konmsa. Lès la, lès la, l'instrument la, avèk in ti bagèt konmsa, hein. Mé lé pa vié, mé pa jenn. Moin lé pa Papi Pierrot. Qui était avec nous aussi, qui est toujours avec nous aussi. Mé mi gingn zoué, mi lé milti-instrumental osi, moin. Ah bon ? Ah ouais, et puis après, une belle voix aussi quand même, hein. Merci beaucoup. Merci de cette voix-là, merci d'avoir posé cette voix-là. Mé an fin de kont, sé son voi lé antrin de zoué, hein. Oui, exactement. Et c'est ça qui fait notre sonorité, c'est ça qui fait aussi notre maloya pleuré, comme on l'a dit, c'est cette maloya dans lequel nous avons l'impression que nous incante, hein, c'est une incantation, connais le mot ? Sorcellerie. Non, du tout. Non, mé néna... Maloya pléré, mi kas lé kouy, mi koné pa, moin. L'incantation de la voix n'est pas la sorcellerie. Non. Ça pourrait être aussi, parce que, vous connaissez, c'est un conte. C'est un conte. On raconte des histoires à travers ça. Non, mé apré, la, le langaz zot i di la, mi konpran pa sa, moin. Ouais, ouais, ouais. Moin pa ariv lékol loin. Ouais, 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 ouais. Oh non. Et vous connaissez comment on dit une poésie en créole ? Une poésie ? Ah, une poésie en créole. In po. In po. La poésie. Hein ? Mi di in ot fason, sa. Mi di ninport koi, moin. Une poésie, sé konm in zistoir, sa, non ? Oui, une poésie, c'est quand... Poèm, in trik, non ? Voilà, exactement. Oui, c'est comme ça, c'est un poème. In fon d'kèr. Fon d'kèr, voilà. Merci. Voilà. Au moins, il y a quelqu'un qui suit ici. Direct la parole. Voilà, in fon d'kèr. In fon d'kèr. La, nou na linprésion ke nou la fé in fon d'kèr. In ti fon d'kèr, hein. Néna Viramar ki par la. Salut l'équipe de Viramar, hein. Viramar, Nico. Salut et merci d'être venu aujourd'hui, hein. Nou lé toujour avèk nou. É nou va finir in instan sèt émision-la dan in shanson. Ou la fé konbien de maloya, ou la, shé nou ? Ma fé dé maloya. Dé maloya. Nou va alé voir tout de suite la première. Hein, tout de suite, parce que Richard me dit que il a déjà calé tout ça. Hein, les équipes vont venir ici sur scène là pour faire cette chanson-là. Et puis, on va expliquer à nous un petit peu qui était avec vous. Hein, et nous, nous revient dans un petit instant. Lé bon ? Lé bon. Lé bon ? Allez, à tout de suite. Roulèr la pou roul roulé. Sasi la pou donn paké. Kayanm la pou donn le grin. Tanbour fé rézonn la kour. Tanbour fé rézonn la kour. Tanbour fé rézonn la kour. Oh oui, tanbour fé rézonn la kour. Yélé lélé, yélé lélé, yalay la lay la. Yélé lélé, yélé lélé, yalay la lay la. Yélé lélé, yalay la la. Yélé lélé la la. Yélé lélé, yélé lélé, yalay la lay la. In maloya, in maloya, in maloya, in maloya, in maloya, in maloya, in maloya. Lé, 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 lé. Lé, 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 lé. Lé, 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 lé. Lé, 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 On est encore ici même, on est à Bassin Labou, on est dans cette deuxième partie de cette émission avec cette première chanson que tu as interprétée, qui s'appelle comment cette chanson-là, en fait, hein ? La première chanson, i apèl Kosa la antandi laba. Kosa la antandi laba. Une invocation encore. Kosa la antandi laba. Kosa la antandi laba, la antandi maloya. É kan i antann maloya, tout le moun i sava. Ah, ben, kan ou antann le son tanbour dan le fon laba, ben, la plipar i désann, i vien ékouté, hein, kan i antann le ron maloya de loin. Ou koné ke Émilien osi i koné, avan, kan navé les politiques faisaient leur campagne, avant, hein, parce qu'il y a eu des périodes où le maloya était interdit, d'autres périodes où le maloya était encore écouté, ben, il faisait du maloya pour attirer les gens. Et ensuite, à partir de là, il faisait son meeting. Il disait à tout le monde, « Votez pour moi. » Hein ? Mé sa, koméla i fé pi, koméla i mèt boum, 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 konmsa, demoun i vien, é apré, li fé son diskour, hein. Mais le maloya a toujours été quelque chose qui a attiré le monde, qui a attiré le peuple entier. C'est pour ça qu'il a été interdit, après, à un moment donné. Interdit. Interdit parce que, eh ben, il était trop fédérateur, ce maloya-là. Il était trop fédérateur parce que, eh ben, si les gens qui étaient en période d'esclavage, on parle là de avant 1848, avant l'abolition de l'esclavage, eh ben, quand un peuple se réunit, il y a toujours des problèmes. Donc, du coup, les Blancs voulaient pas. Hein, ils disaient, « Non, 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 interdit le maloya. Si on réunit un peuple, il va y avoir forcément un problème. » C'est pour ça, les grandes manifestations sont interdites un petit peu partout encore. Madagascar, on a vu dernièrement en septembre l'année dernière, 2025, lorsqu'il y a eu les grandes manifestations, les jeunes sont montés sur la capitale et a commencé à renverser le peuple. C'est parce que lorsque un grand nombre de personnes se réunit, eh ben, il commence à avoir des problèmes et c'est pour ça que le maloya a été interdit. Aujourd'hui, c'est plus le cas. Hein ? C'est plus le cas aujourd'hui, hein. Et aujourd'hui, ou chante toujours, hein, et ou chante encore en liberté, hein. Dans bann shanson-la, èske néna kan mèm in ti par ankor de protestation, d'engagement, parce que le maloya est une chanson engagée, hein, quand même, hein. Non, toujours ça dedans. On a toujours ce petit côté d'engagé, justement, et de vouloir dire une certaine révolte dans un fond de cœur, mais de dire, représenter que nou lé la, surtout. Mais il y a toujours ce petit fond, justement, de révolte quand même, mais voilà, en passant le message, justement, pour sauvegarder notre patrimoine, notre gros patrimoine culturel maloya. Ouais, ouais. Mais immatériel aussi, parce qu'il est inscrit à l'UNESCO aujourd'hui. Hein ? Kisa lété avèk ou zordi ? Aujourd'hui, celui qui était avec moi, c'était Jean-Pierre Gonod, qui est au Cayambe, et Tiwil Grondin, qui est à la percussion, Christelle aussi Vaucré, qui est sur le rouleur. Qui est un monsieur, qui est pas une fille, hein. Oui, c'est un monsieur qui s'appelle Christelle, voilà, Christelle, E L. Et voilà, Pas deux L, E L, voilà. Et qui était sur le rouleur. Ouais, ouais. Et aussi monsieur Tony Jaa aussi, qui nous accompagne en chœur aussi un petit peu, qui est sur le sati. Exactement. Bah, une bonne équipe, quoi. Ah, une belle équipe, voilà, une bonne cohésion. Et l'esprit d'équipe, là, très important. Une bonne entente aussi pour avoir une bonne équipe, pour avancer, surtout. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Alors, Émilien, hein, kan ou voi Kafrine dovan ou konmsa, la, hein, é kan li shant konmsa, ou na in mo pou dir ali. Mi koné, moin, kosa sa vé dir. Non, ben, li shant bien, mi koné kosa sa dir ali. Atann, mi koné kosa sa dir ali. Mé di amoin kosa mi sa dir ali. Ke li shant bien ? Li shant bien, li dans bien. Non, sé pa sa, sa dir ali. Li ésprim ali bien sur la scène. É i fo li kontinié. I fo bouzé, ouais, i fo pa rès, parske néna sèrtin moun i shant, i dans, i shant pa. I shant, mé i dans pa, i bouz pa. Zot lé statik é apré, sé sa mèm, i pèrd tout, hein. Tandi ke la, ou la fé in pasaz ke, ben, si ou kontinié konmsa, ben, ou sava loin. Ou lé tousèl, apré dot fiy avèk ou, é i fo èt bon, hein. Donk, li la fine trouv in pé son voi, hein. Li la fine trouv in pé son voi. Non, ou la di amoin talèr la. Mi di aou sak li la di amoin talèr. Li la di amoin konmsa, li èm out pa d'dans. Oh, c'est super. Ouais, mé mi èm son pa d'dans. Ah, ben, la prochaine fois, faut danser, hein, alors, hein. Parske dabitid la, hein, li gard pa le pa d'dans, li gard le figir le moun pou voir si lé zoli, li, machin. La, li gard in kou d'pié. Sé pa konsèrn le pié. Son pié zoli, le zong, tout lé zoli. Son pié, ou té tann dansé dopi talèr, li laba i gard son pié solman. Son pié lé gayar parske i san pa fromaz. Mé bon, nou va alé finir sèt émision-la avèk in dèrnièr shanson k'ou la fé, in, isi, ki apèl koman sèt shanson-la ? Dé si santié. In ? Dé si santié. Dé si santié. Santié, sé in shomin, sé in ti shomin. Sé lé santié, tout lé santié ki a La Rényon, zistoman, ousa bann maron la pasé, zistoman, osi, in. Donk, mi té anvi parl de si santié, é koman nou rovien si santié osi, kan nou rovien an vakans, nou sort an métropol, é kan nou rovien voir papa, momon, bin, lé parèy, nou rovien si santié, out péi, out tèr, out nasion. Emilia, èske tout lé santié i mèn a Rom ? Anfin, non, sé pa vré, sé pa, non. Sé le shomin ki mèn a Rom, pa lé santié. Santié i mèn o Rod Légèp, i mèn o Bat Karé, sorti. I mèn o Kaskad osi. Kan té pti, nou sa pèsh kaméléon. Pran santié pou alé pèsh kaméléon. Pèsh kaméléon. In santié, sé an bon kréol pou lé jan ki son pa de La Rényon, mé ki nou rogard tou lé zour an Frans, an Gwadloup, an Martinik, an Giyane, et cetera. Sé in ti shomin, in, ki lé dan in natir. Exactement. Zénéralman, ki lé dan la natir. Ouais, in, sé sa. In rakoursi, an fin de kont, in ti pé. Osi, in rakoursi osi, on pé dir, in, voilà, in santié. É la, dan le shomin, dan le santié, in, kosa ou rakont ladan ? Ah, dési santié, mi rakont ke le shomin, zistoman, nou aprann, zistoman, nou va touzour rotourné si nout tèr natal. Ouais, ouais. Sé sirtou sa. Ouais, ouais. Shak santié k'ou pran ramèn aou forséman a in landroi. A la rasine. A la rasine, in. Voilà, exactement. Ouais, ouais, ouais. Ou pé alé ousa ou vé, mé ou oubliera zamé, zistoman, ousa ou vien. Exactement, exactement. Akonpagné touzour avèk se group-la. Avèk mé mizisien. Ouais. Se group-la na in non avèk ou ki apèl Maloya Force Tranquille. Force Tranquille, in. É vréman, laba, sé in fors trankil. Banna, koman lé kalm, banna lé kalm, banna lé, rogard la sort laba. Épi, é réèlman, é koman lé, banna lé matriarkal. Parske sé lo fanm i komann banna. Bon, Kafrine, ou la vi, li la konpri omoin in shoz, omoin. Ah la, li la konpri omoin kékshoz, in. Ou la vi sa ? Sa di sa tout la semèn. É, matriarkal, lé gars, atansion, in. Bon, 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 alé, rogard Barbie, ma fine dir sa, le film. Bon, mèrsi bokou. Ouais. Mèrsi bokou, mèrsi bokou d'avoir été avèk nou. Mé mi voulé pas in ti mésaz kan mèm. Èske sé posib ? Oui, na in kaméra laba, na in kaméra. J'ai un petit message, justement. On a une association qui s'appelle Andiaz à la Possession, qui, voilà, qui accueille les personnes en situation de handicap, en précarité, ou même les personnes âgées, à venir faire de l'éveil musical, à faire un petit karaoké avec nous, à apprendre des instruments aussi. C'est Tissel Productions. Donc, ce serait bien, voilà, de participer, d'adhérer. Venez, nou lé la, é zot i pé partisipé avèk nou, voilà. Dakor. An tou ka, mèrsi. Tissel, Tissel. Tissel. Koukou Tissel. Tissel, kamarad. Un gros coucou à Tissel, surtout. Ouais, Sabrina. Ouais. Bien sûr, merci beaucoup. Merci. Nou fini avèk sèt shanson-la é nou, bien antandi, nou di mèrsi osi a Richard ki, kom dabitid, a été a la teknik, in, ki, dopi dé zané, ki lé la é ki lé touzour osi fidèl, in, a Kanal Austral, in. É nou, nou retrouv la semèn proshèn dan de nouvèl émision Parole d'artiste sur Kanal Austral, kom dabitid. Alé, a bientôt. Bonjour. Hello tout le monde, comment ça va ce vendredi, long week-end ? Talé, talé laba, Taroni, retrouv ton rasine. Talé, talé laba. Taroni, retrouv ton rasine. Oh, talé, talé laba. Oh, ti Varoni, oh, ti Varoni, retrouv ton rasine.